Golte ho, nabonchauvin Seituichim channel in kahin lemkit uve. Ka YouTube channel a hung jao thah nahi jongle, lungsetna neitah a subscribe neibolpeh dingin jong kahung tao kit e. Tuni khoa ithusim hin sei kit dingu ahile, ka inchenna muna lhagao phalou ana umdan thusim ana sei kit ute. Thusim napan taute. Jan khat hi kei jong pung 10 langin imut ding katin, lupna chunga chun kalum tan, imu lhulou a chun kaum tan ahile, ka inkom langa kona chun uicha khat in thil ahin hap hap jengin, kei jong ka imu thei tapon, kache in kaga ven ahile, imacha jong kamu deh kit pon, insung kahung lut kit tan, lupna kaphah phah a chun uicha in jong ahap ngai ngai chu ahin hap kit tan. Chuphat a chun ken jong lunghang tah in window kotna kona chun kaven ahile, thingphung khat a chun mihem ana din chu kamun. Mihem dinga chun kagel in kaga ve kit tan ahile, amun kalhun a chun imacha jong kamu deh kit pon. Kei jong kalung adong lheh jeng tan kati jong ahung ja tan, insung lang chu kahin jon lut kit tai. Jingkah kho ahung vah tan, jingkah an kaneh chai jou ahin kanu in natong dingin eisol tan, kei jong kakigongin lou lam kajon phei tan, lou mun kalhun ahin na katong tan, chomkhat jouvin nilhah lam ahung hi kit tan, kivai gei inte katin, khothim masanga chun in lam kahung kile phei tan, in kalhun a chun kei jong kachol lheh jengin, imut kal bou chu kangah jing tan ahi. Bu kaneh chai jou ahin, agei amat don lou a chun ka room lang kajon lut in ka imu tan, kajan imutna ahin mang kahin nei tan. Kei jong jan pung 11 langin kahung kingkhangin, kamang chu kagel le nopmo kasah lheh jeng tan. Jingkah ahung hi ahin ken jong kanu kom ahin kaseipeh tan ahile, kanu jong alung adong lheh jengin, kanu in jong, "Boi, namang hi apha ahipoi," eitipeh tan. Chuin kei jong kalunggel anom thei tapon, ahinlah langkhat a chun kagel le, mang jong ahin ipi jong hideh ponte katin, kakilungletsah in imachan jong kagel kit tapon ahi. Kum le lha, phat le ni ahung kikhel jingin, imut ding kon le kajan manga kathilmu ji ho jong kikhel ti umlouvin kahin mangmat jing nalaiyin ahi. Nikhat hi kei jong kaloipa Lulun birthday ahin kache tan, kaloipa te in kalhun ahin amaho in jong thil jouse ana sutup gam tauvin, kaloipa Lulun in jong chomkhat kichol tadi o ahin tin, kei jong chomkhat kakichol in, kakichol kido ahin amaho in jong hitin ahin sei tauvin, ju kahin lah in gadon utin, idon chai jou uleh bu nenau ute ahin tiuvin, ken jong, henge ba, nangho deisah sah, nangho phatsah sah ahi jenge katipeh tai. Chuin keiho in jong iloipa birthday nana chu nomtin um jing ute katiuvin, kaloipa birthday chu kachohpeh lheh jeng uvin ahi. Chomkhat jouvin keiho in jong kabol ding ding u, kabol chai jou, kaneh chai jou uvin jan jong asot thim tan, anop lheh vanga chun kikhen ding lam kahin nai tauvin, ken jong kaloipa Lulun kom ahin, Lun, kei jong in lang kile phei tange, ajoule kivai gei khante katin in lam kahung kile doh tai. In lang kahung kilena ahin road lailung tah a chun mihem ana din chu kamun, kagari tolma kaha tol jeh a chun kapel e katin le, kei jong lampam chung lang chu kagari toh kei jong lam chung lang chu kagei jengin, khohelou a chun kaum den tan ahi. Kho kahin het het a chun kamit ol ol in kahung khang tan ahile, kagel phah lou beh in lou in mun a chun kana um tan, kakisuhkhahna jong chu kalel lheh jengin ahi. Ka koma tou kanu maiso kamu a chun kei jong ka lainatpi lheh jengin, ajeh chu kanu mitlhi lon ding itih laiya kana deilou ahin, ama in jong chapa kineppi tah a einei ahi jeh a chun ka hinkho lamlhah ding anom ji pon, kanu in jong ei it lheh in ei ngailu lheh jengin ahi. Phat le ni ahung chal in kei jong ka kisuhkhahna ho jong ahung ol tan, kanu toh keini jong lou in mun dalhah a chun in lang kahung kile doh lhon tai. In kalhun ni jan hin ka kisuhkhahna ma kalu damtheng lou ahi jeh a chun ahung na kit jin kei jong jan imu thei lou a chun ka um tan. 12 ahung lhin ahin ka in kom langa kon a chun mi ka ogin kahin ja kit tan, kei jong kalung adong lheh jengin, jan sei a hitia ka in koma thil aum jing thei hi kagel le kalunggel jong among jou tapon, lunggel gentheina a chun ka um jing tai. Jingkah kho ahung vah tan, bu neh chai jou ahin ken jong kanu kom ahin kathilto jouse kaseipeh tan ahile, kanu in jong kidang asah lheh jengin, ama in jong hitin thu asei tan, Boi, napa ana dam lai chun hiche lai in hi eiho in ahipon, napa in ana choh ahi jeh a chun hiche lai in a hi ina chen den pehpeh u ahi, ahin tin, chuphat a chun ken jong, Henu, ahile hiche lai muna hi mihem lhagao aum hi ipi jeh ham, tin kadong tan ahile, kanu in jong imacha ahe kit pon, keini in jong hiche nia pat chun hiche lai muna mihem lhagao aum le mihem thi dan hi kahin het nom lhon jeh a chun kahin kol pan lhon tan. Nikhat hi kanu toh keini jong keiho kho koma cheng mi khat koma hin kache lhon tan. Keini jong kalhun uva hin kadong lele lhon tan ahile, koima jong ahe aum lou phat a chun in lang kahung kile kit lhon tai. In kalhun lhon jan ahin kanu toh keini jong lunggim tah a kaum lai lhonin, in pam langa kon a chun thil ahung poh gin kahin ja lhonin, keini in jong kaga ve lhonin ahile, imacha jong kamu deh kit pon, insung kalut kit lhon tan. Jan ka imut nop lai tah in, in kom langa kon a chun mi lhase tah a ahung kah ogin kahin ja tan, kei jong imu thei talou chun tijat toh kom in lupna chunga chun katou khovah tan ahi. Jingkah kho ahung vah tan, kei jong kahung kithouvin, mai kaphit chai jou ahin bu honna lang kachen, kanu kahol tan ahile, ama jong ana um kit pon, bu jong akihon nai pon, chuphat a chun kei jong kalung adong lheh jengin, kanu lupna lang chu kache phei tan. Akot kha kaga hongin kaven ahile, kalunga jong kagel phah lou, janmang dinga jong kana deilou pen, kanu ana kikhailih chu kahin mu tan ahi. Kamumu a chun ken jong akeng katuhpi in kadom lha tan, kei jong kanu long koma chun hakap kap in kakap jeng tan, kahaka valna lama chun katha jong aum thei tapon, angol ding banga chun kanu long koma chun kaum den tan ahi. Phat le ni ahung che jingin ken jong kanu thi dan chu kalungmit lhan ahung lang jingin, kalunghan toh kalhaset toh kahinkho man dan chu nopna himhim aum thei mongmong tapon ahi. Jan khat hi kei jong kalunggel in kathilto ho le kathilmu ji ho, kamangset dan ho abonchan kahin gelgel tan ahile, kanu thi dan jong hi kahin hedoh tan. Jingkah kho ahung vah hin kino tah a chun thaotui kakilah doh in, insung lah ho chu kasunkhum tan, in pam lah sese jong chu kasunkhum in kahal tan ahile, mihem lhase tah le nasatah in insunga kon a chun ahung peng in kei jong kabilkol kakisip in kaum tan. In akah chai chai a chun kei jong lhase tah a chun ka in mun kahin dalha tan. Hiche nia pat a chun imacha thu jong akisei tapon, mihem lhagao jong aum tapon ahi. Tuni khoa ithusim hinsei chu hichan chun thusim akichai tai. Thusim apatna a kona ajona chan nangai jouse ho chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Next thusim ana ngah kit taute, nabonchauvin mangpha.